Salum. Huriani tu hatta oma hari Minggu perjulu dung tahun baru 2021 persawarata Majelis AKBP Jalan Lurah Cimahi menyampaikan kepada seluruh jemaat dan tamu perhalado AKBP Jalan Lurah Cimahi pasahat tutu sude ruas dohot tamu namar minggu ditikion horas jala selamat beribadah hita tapasada marwata tapuji matuhata marede hita senede huria nomor 574 ayat 1 doho ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod do ninna Tuhan Jehovah hehe maho marsinodang maho ay naroma na manodang iho jala hamuliaw ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama namarasi roha hudok kami mulia tituho sian nasa rohanami ala di jauho kami sian hahulu muntu hati yuron marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus sai dirajai todim nabadiai mahami asalam gaddah porsion nami jala asalam badia parangen nami unang marlidang binahen ni portibion asa sahat kami rap dohot akan porsea di goarmu Tuhan nguluan nasora suda marhite-hite anak haholongan niroham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan atas senede huria nomor 677 ayat 1 dohot ayat 2. Sai lambok Tuhan Yesus manjo podohot ida ibana mai maha roro mulak mau dohot sai ro ma
tangihon hamuma patiknya debata ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata ianggo soture dalanna aihona uhumna dosugut akka na marsineang di guarna. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holoro hatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-ujaran naroa manang mangaci marhite-hite guarni debata ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot di puji-pujian do si dohonon guarni debata songoni ma sahatna atong rak mangido gugu mahita tutu hatta lahu mangulahon na ubar tupati nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na ubar tupati mi amin. Tapuji Tuhan atas sanad Huria nomor 132 ayat 1 dohot ayat 5. Tato potima dosa tatua dupan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na dibanua gijang. Para si roha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa do pangalasion nami nagudangi di jolum. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasasan ni dosata. Musat pe akaduluk jala humutal akarubian alai anggo parase ni oraku nasutu pamusa sianho.
Jala padan ni hadamioku nasotu pahumordit ninna Jahoba siasi iho. Hasa ngapo ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sana dehuria nomor 621 ayat 1 dohot ayat 2. Amang asiroham diau pardo sao unduk doroha konduan asompa bijolo unang KBG mahatani debata turut epistel di minggu ta sadarion. Ima natar surat di panurirang Jeremia bidu 30 ayat 4 sa tu ayat 14 tajahama marsikat sorin. Paulioku dope ho muse asatung tipak ho ale boru Israel marjagar-jagar hon arbakmu doho muse jala ruar marhalia kaliang rap dohot halak namarlas niroha. Airodo arisugut jujuma disi halak perjaga di dolok Efraim beta mahita asanakok hita tusion madapoton Jahoba debatatta. Idama ikon ahu menugihon nasida sian tano natukan utara jala ahu papungon nasida sian aka ujung ni tanoon rap dohot aka nama pitung dohot napakpang naga begabean dohot pangit tubu di tonga-tonga nasida tung luhut na nabulun do nasida akan namula kituson. Jala Efraim gabi anak buah bajuku. Tangihon ma hatani Jahoba
hamu ali aka bangso parbegu, jala beritahon hamu mai di pulo-pulo akan nadau, jala hatahon hamu ibana na paserakon Israel na julu, laos ibana papunguhon muse jala ramotan na songon parmahan di punguanna. Rodo nasida sugut huhut marulupulup di pusu ni Sion, jala marongoman nasida madapoton dengan basa ni Jahuba. Eme dohot anggur, dohot miak, dohot anak ni biru-biru, dohot lubbu, jala toddi nasida ikon songon porlak natakas di aek, jala dangbe maddate nasida. Dungi marlubi-lubi matod dini akamalim di tabu-tabu, jala busuran bangsokku marsaulihon dengan basaku nina Jahoba. Songonima sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhatta sianet dehuria nomor 467 ayat sada dohot ayat tulu. Asini rohamu puji Alamo manobusa Sifaiat orohaku Jabeso rangan ruang Ingananku rohanami Non dimimpa kohini Pakai dohot Molunami Gabe ulangi Nanggu hati Danggo kami Agogo Oni tokto Aluaho Nama dosa Nang pada Anda bolo Ingananmu rohanami non dimimang kohini Pake dohot molunami Gabe ulami Tahai dakoma haporsi otai songon na hinati dakoni dongata sa haporsi adu sadok portibion. Rapma hitamadok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugu na hatu dusan, natu mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhatta, natu maun na bernit, di panguhuman ni Selatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanua turu dung di tanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgu, laho hudut wisiamu ni debata Jahuba, amanai pargugu na sohatu dusani, di sima ibana payumamula sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Ahu porsea di todi porbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohok dihasesan ni dosa, dohok dihatai na maddok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gima tik-tik nama satu di tengah-tengah ni huriatta di bagasan mingguan. Shalom.
Jahama sebagian sia tikting namasa di tonga-tongani huriata di minggu parjulu di tahun baru di tahun 2020 sadaun. Bagian paduahun koinonia 2.1 sermon parhalado. Sermon parhalado pada hari Selasa tanggal 5 Januari 2021 diliburkan manang macohot. Nah, patuluhon bagian marturia 3.2 persembahan bulanan. Pada hari Minggu 10 Januari 2021 yang akan datang, dalam kebaktian pagi dan siang kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Januari 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Bagian yang keempat, bagian yang kelima pemberitahuan 5.1. Berita kelahiran pada hari Selasa yang lalu 22 Desember 2020 yang lalu Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Situa JN Panjaitan Eskom Inang E. Buru Nababan SH yang beralamat di Jalan Komplek Bukit Cimindi Raya, Jalan Kembang 2 nomor 7 dari wilayah WEK 4. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati oleh Tuhan. 5.2 Pemberkatan nikah. Atas kasih karunia Tuhan Yesus telah menerima pemberkatan nikah saudara Christian Edward Panjaitan, putra dari Bapak Sergio Panjaitan, Ibu Dinar Hotmaida Natalia Borusi Majuntak, yang beralamat di Jalan Pematang Panjang, Desa Cinta Damai, Indrapura, anggota Jemaat HK Indrapura, Resort Indrapura, dengan saudari Elsari Boru Pasaribu, putri dari Situa Harlen Pasaribu, Ibu Lasma Boru Hutahayan, yang beralamat di Komplek Cilame Permai, Jalan Roket nomor 29, Blok CC dari wilayah WEK 7. Pemberkatan nikah dilaksanakan pada Sabtu 12 Desember 2020 bertempat di Gereja HKBP Haunatas, persiapan Resort Haunatas. 5.3 Berita duka. Pada hari Kamis 31 Desember 2020 yang lalu, telah meninggal dunia Ibu Parsaulian Boru Gultom atau Inang Nyonya Situa Asiregar almarhum Opung David Boru yang terlahir 15 Mei 1943, tutup usia 77 tahun, beralamat di Asrama Basis Jalan Sudirman nomor 31F RT 03 RW 14 dari WEK 1. Dan pada hari Sabtu 2 Januari 2021 telah dimakamkan di TPU Kerkov Lewi Gajah, dan gereja kita telah memberikan DSH atau Diakoni Sosial Huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.4 Jemaat pindah terhitung hari ini 3 Januari 2021 telah pindah keanggotaan jemaat keluarga Nyonya Simbolon Boru Malau dari WEK 7 ke Gereja Katolik Baros. 5.5 Ibadah sore pada hari Minggu yang akan datang 10 Januari 2021, ibadah sore ditiadakan karena ada kegiatan perayaan Natal Sie Paropuan. Untuk yang jadwal weeknya beribadah sore supaya mengikuti ibadah pagi atau siang atau mungkin beribadah di rumah melalui live streaming. Songonima tikting namasa di tonga-tongani huriata di mingguta sadarion Tuhat tama na mamasu-masu hita saluhutna. Shalom. Ta puji Tuhan ta
Maredeh Tesene de Huria nomor 256. Mamukasian ayat sadahut pasat pilihan na perjulu. Yesus Kristus Hidup Raja Binabakin ni amanah Manggonggomi sasude Manggonggomi sasude Jalan asa ajol mau Suruhana Umali yang abang sana Pasangapun rajai Pasangapun rajai Nadigi jamarmu waso Arajahon naditano Manguloy patik nai Manguloy patik nai Ayat tulu tadi. Basado sasa jasa Olah Yesus dosna Anakku amanah Anakku amanah Naso meret abang sana Dabi ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti aka hati-hati rohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata manami inanami na inaulongat di bagasan kuarni Tuhan Yesus hata ni debata dihita di minggu tasadarion minggu dung tau baru ima natar surat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus bidusada ayat 31 ayat 14 tajahama nang akan adijabu rapi tamat jaha Efesus bidusada ayat 31 14 songonon madidok disi
Pinuji madebata amani Tuhatta Yesus Kristus, naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ditodohiad dohi tabahen anak-na marhite hite Yesus Kristus asa tuibana mangihuton halomoan ni rohana. Di bagasan ibana dapot hita haluau ni binahin ni mudarnai ima hasesaan yak kapangalau sion mangihuton asin ni rohana na tarlobii. Ai di paboton ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinasahakna i di bagasan dirina. Ai di bagasan ibana do dapota pertaliak kita akka naung tinodonahian marguru tutahini napatuluson sasude mangihuton paddok ni rohana. Di bagasan ibana dohot hamu ubg hata hasitongani ima barita naulina taringot tuhalum muna jala di bagasan ibana gabe porsea hamu laos di sahapod do tuhamu tod di parbadia na pinar baga-bagai. Songonima sahakna upasatami matuhita di bagasan lasni roha di hari Minggu parjolo di tahun 2020 sadaon naro mar Minggu tu garejaon songoni nang namar Minggu di bagas nabe nuaing diak keinganan hutamu nabe dot ruas ni uriha KBP Cimahi Jalan Lurah mardongan mauliate dohot lasni roha jala sahak matabe dot horas sesude perhalado ni HKBP Cimahi Jalan Lurah diamu songoni nang terkhusus sian crew live streaming di YouTube channel HKBP Jalan Lurah, di fan page Facebook HKBP Jalan Lurah dari anak-anak muda yang sangat potensial di multimedia live streaming sound system man dohot sudema tahe terkhusus special greetings to Christmas and Happy New Year celebration to Ibotonami Imelda Burusinaga di Hong Kong. Ito tong alay Hong Kong imana marbasa Inggris oti katong songona las rohana rupanya te. Di selamat atau baru di tasaluhna pinasama mardongan las roha. Selamat tahun baru mari tasaluhna. Baru tahun baru di bagasa tahun 2020 sadaun ulaning. Adong do na marasing didok akka padohan bahwa 2021 ini adalah tahun yang berat bagi umat manusia khususnya dan juga umat yang percaya umumnya dan juga umat yang percaya kepada Yesus khususnya. Berat ditinjau dari segi banyaknya ancaman sakit penyakit, berat ditinjau dari segi finansial dan ekonomi, berat ditinjau dari ancaman perpecahan, kebencian, dan meningkatnya kasus-kasus yang kurang menunjukkan moral di tingkat nguluni jolma manusia. Hidup akan semakin berat. BER
BRAT di spelling dalam bahasa Indonesia. Iro jami tadi bagasan bona tahun map bonai tahun 2020 sadona kamang dotta makainang di pasat hatani debata tuhita en Kristo dalam Kristus di bagasan ibana dipilih tamu ditodohamu ditetapkan kita dipilih kita asa dapotan hasesaan ni dosa dapotan halua muna di bagasan Kristus dapotan pertalian muna di bagasan Kristus alani dipinusi madewata nau pasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu partodion di bagasan en Kristo di bagasan Kristus. Karena itu pesan bona tahun di 2021 na Barjolo, jadikanlah landasan hidup perjalanan 362 hari ke depan. Amorotok tuluari. Kristus ojahan ni perdalanan ni ngoluta. Sehingga dalam berat itu yang tadi kita spelling sebagai BRAT, tambahkanlah K. Kristus dalam beban berat kita, sehingga beban berat itu tidak menjadikan kita mago, tetapi menjadikan kita berkat. Ido tonanina Barjolo ubahen na di pauja dihita Efesus sada ayat 31 ayat 10. Kristus do ojahan ni perdalanan ni ngulutta madalani na berati menjalani kehidupan yang berat, tetapi kehidupan yang berat itu di dalam Kristus menjadikan kita berkat di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulutta. Hamu kamang dotta makainang ya do dapotak kadiamu hadiah Natal, hadiah tahun baru. Akas sekolah minggu deba na pajupang iba bado hadiah muna ni. Wah, amang pendeta, saya dapat piala juara bagus. Saya dapat baju Natal dari guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah melalui gerejanya. Senang. Adong ko salah inata na pasikolahon anak konna mardongan ijurbari. Ibu tamu do ijurbari dohot hoi di bagasa tangiang tu Yesusi. Pasikolahon anak konnaon laho sikola na tibo asang giat dau di dalani tibo sikola di jalahi jala sau do na pinarsita ni natta na bebeluon sikola na tibo anak kono jala karejo di hutan na dau dang adong nasing na pinangido ni nattaon sodukon ni holan surat si anak konon jala molo nunga di jaha surat ni anak konon itor labok dorohana sumuang guguna jala sehirana mulak todina tu badan molo di jaha surat ni anak konon jala sudah surat ni gelengaun sedibayad do ditoru ni batalla moro borong ini sinok dihilala idotong inatong jala nang arok pula dipangido nasing neng diau hamoraon kirimi gudang-gudak sianindak hola surat nodo molo dibahen surat naon nunga lasian situtu rohana jala molo soi bahen anak kono surat naon sada bulan tersona marsai do dihilalai nat taon jala rak kipas pamatang ma ima nau marga dihilala inattai siat tuhani marhite-hite anak konna. Hamu kamang dotta makainang di tahun 2020 sadon madalani hitanot diaka detik menit jam hari bulan minggu dope minggu bulan dan tahun iko bainot taro surat ni dewata tu hita gabe ojahan ni perdalanan ni ngolutta alani no macetakas rangkaian Christmas dohot New Year di bagasa tahun 2020 sadao di patol has tuhita aina jolo Tuhan makatai marhite-hite
panurirang sonari Kristus telah berbicara secara langsung melalui Injil yang kamu dengar. Imana tabegi jamita minggu pertangyangan perpudi sada Petrus sada ayat 22 1-25. Dan itulah Injil yang diberitakan kepadamu, surat yang dituliskan kepada kita. Kristus yang telah menjadi manusia, Kristus yang telah bersama imanen dengan kita, itulah yang menjadi Injil, kabar baik, kabar kesukaan, kabar keselamatan. Ima hasisaan ni dosata, maritehite mudarna, nause di dulu Golgata. Di bagasan ni ido, da apotak kamu hasisaan ni dosa, da apotak kita partalian warisan keselamatan dari Tuhan. Jalodno marga hadiah gift dari Tuhan di bagasan perdalanan ningulutta. Hadiah no marga natajalus ya debata ima Kristus gabe jolma. Hadiah no marga natajalus ya debata ima debata gabe jolma. Karena di dalam Kristus itu telah termaktub rencana Allah, rancangan Tuhan yang sudah ditetapkan jauh hari sebelum dunia ini ada, yaitu bahwa Tuhan merancang keselamatan manusia, Tuhan merancang kemenangan manusia di dalam Kristus, sehingga en Kristo, di dalam Kristus itu ada keselamatan, di dalam Kristus itu ada kemenangan, di dalam Kristus hubungan antara Allah dengan manusia yang rusak karena dosa diperbaiki oleh kelahiran Yesus. Alani kamang do tamo kenang argado sinamot. Dengaddo mamora. Jala unedo hita mar arta. Ala yarta na sumurungi. Nau margai nunga di pasa debata tuhita marite hite hatu tubuh ni Kristusi alani borra maita madalani tahun 2020 sadaon di bagasa sada motivasi sada pamotoan nato tu taringot tu rancangan Allah yang sudah ditetapkan dahulu dan sekarang nyata di dalam Yesus Kristus dan telah diwujudkan di dalam pengorbanan Kristus yang sempurna di Gabbata, Via Dolorosa dan Golgata yang menjadikan kita pewaris keselamatan yang dari Kristus. Molonung ngarito bustodita marulupulu mahita so nairo nipis telak kiniani marulupulu mahamuali pasi-pasi ni Israel ainung ngahuto bustod di munanina ketika kita berjalan menjalani tahun 2021 ini, maka kita adalah orang-orang yang berjalan menuju keselamatan yang telah diberikan dan dinyatakan oleh Kristus. Akana pinalua dohita kama, akana pinamonang dohita. Maka berjalanlah setiap waktu sebagai the winner, pemenang, bukan the loser atau pecundang atau orang-orang yang kalah. Sehingga dengan tegak berdiri kita berjalan menatap masa depan di tahun 2021 ini dengan penuh sukacita, optimisme, damai sejahtera di bagasan Kristus yang telah memenangkan kita dari berbagai pertarungan kita dengan dunia. Ima perdalanata, ima si dalanata alanungaikon menuju kepada sebuah dermaga pelabuhan iman orang yang percaya, yaitu na pinarada ni Kristusi partaliamuna na pinasaha ni Kristusi di bagasan todi porbadia. O makamang do tamo kenang gugutta, o makamang do tamo kenang motivasita madalani dalan sidalanata asa taboto dalan sidalanatai tatadda dalan sidalanatai ia dalan sidalanata ima dalan naung pi natadahon ni Kristus Yesus iroban na nido dihita diturpuk tasadarion marhite-hite ibana do tabege barita naulii ima dalan hasitongan iroban na nido Tuhan Yesus ido Tuhan Yesus ate
didok Tuhatta Yesus ma, didok hatani Tuhatta ma, didok Yesus ma, audo dalani, dohot, asitongan, dohot, hanguluan, dangadong nasa tuamay, ya, dangadong nasa tuamay Yesu marhite sianaw, di dia tersurat itu. Bibeli bagus itu termantak dong alusi Bibeli ya di Yohanes 14 ayat 6 audo ego emi akulah jalan kebenaran dan hidup. Ninna Tuhatta Yesus di bagasan perjalanan ningulutta barita nauli Injil yang sampai kepada kita adalah akulah kebenaran, jalan dan hidup. Audo hasitongan hanguluan dangarong nasa tuamena. Ada unak songot cerita ni na di Facebook kita teh. Unak songot cerita ni na di Facebook kita tong nga itotok kamuray. Arong maparjamita na yung marjamita tu sa dainganan. Ido pehiyay manasani. Dakya repetong. Ala niya ha, ala molo di hitaan sa resoto loro 10 gereja. Hita do disorupani tabu sa resort sa gereja isa no loro 10 onom yo loro tong mulu baru-baru perjulo songok kamian tahun 2000-an 2000 di sada resort 10 sada pagaran nami perjulu-julu ya tong dang binoto di dia gereja on perjulu-julu lauro jadi Roma maton ibereng ma yutai wi puang tunggudang matong jolmo di kode minum mar kato marhatai hape hari Minggu hati hei naso mar Minggu do halakon naing narohanat tong naso laura halakot tu gereja dungi Roma peditong hamuak kamang nadi kodeon dirok Tuhatta Yesus audo dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan. Tangadong nasahat tuama Yesu marhite sianaw. Iro jamita di bagas sadarion. Alani i, halaputi hamu, gogoy hamu, martangiyang, dohot, marminggu tutuhatay. Inamat tapat ditaw na tong. Hera sudi na jol nekuriyo. Ngay jamitay tapuang. Hu madukuduk sudi ito. Manol soli dosana, jala tumopoti salana. Ola makpadita namin. Alehu nijo diru tahe dalan tulu barang inamat tapat dito matong dungi torarong masalah na ikudeon mangalusi jadi do amat todda dalat tu surgui jami tahu dalat tulu barang dangi botoin jadi gabi songon na kalamalu marupani parjamiton ala dangi boto dalat tulu barang hape memang anggo dalat tulu barang dalat di portiviode ala yang godalan Tuhan wagijang nga pasti siat Yesus itu dalatta tu Tuhan Yesus Tuhan luaon Tuhan monangan alani mardalani hita di tahun 2020 sadaon mardong atau Yesus mardong atau Kristus asasakas nak kining mulak kai nak kining mardalani hita di tahun 2020 sadaon di bagasan Kristus mardalani hita di tahun 2020 saron ni ramotan ni Kristus. Mardalani hita di tahun 2020 saron martangiang di bagasa Kristus. Ido gugutta, ido bohalta lahu mardalani tahun 2020 saron. Alani yak kamang dotamu kainang ngadi pasu-pasuhon, ngadi usehon, ngadi lehon tuhita sian haojana, sian bonana. Nuaing saat ujung na sugut perdalanan ni ngolutta di bagasan ngolutta siga nupari arang dope biar dihita laho madalani 2020 saraon di bagasa Kristus mahita laho makka ngoluhon ngolutta molotung dope holan pasu-pasu partodioni dilihat tu hita ai dia madamang dah hola pasu-pasu partodioni dope dilihat tu hamin na angko pasu-pasu perdagingoni tuk sodapot doina ngani uzinian mangukit hari Senin tu hari Sabtu
Ni gogo mula-ulaon. Maradu binaed do sian nasa tolap gogo niba. Ala yang ko pasu-pasu partodio ni. Dang apala dapot dope. Ninna di bagasa perdalanan ni nguluna. Hamuak kamang dot tamuak kainang. Tagogo ma. Tok tong marsihot di en Kristo. Di bagasan Kristus. Ay didok hatan itu hatai do di tahun 2020 sadaon. Saya jumolo malului hamu. Jaon ni dewata. Dungi tabahonon nama kau deng Tuhan. Bahasa Indonesia, bapak-bapak. Carilah dahulu, maka kerajaan Allah dan kebenarannya. Kostong gotong. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka akan ditambahkan semuanya kepadamu. Semuanya akan saya jumolo malului hamu harajaun ni dewata dot hasit tongan na dung itabahonon na makau deng Tuhanmu. Bapak-bapak bahasa Inggris itu. Tong nama bapak-bapak kon pasahat anak kaulau niya so natakas salah ko madala niya ka tahun yan non. Di botamu do daong sarupa hita. Ay itu. Aupe dang nahuwoto ulan nama pasahat to do rupa ni. Madala ni tao say jumolo ma. Jala nga jumolo nunga. Ngajumolo di usehot di pasu-pasu di pasahat tuhita di dalam Kristus kamu telah ditetapkan, dipilih untuk menjadi pewaris mertua mehita kamang. Nggak ditetapkan, dipilih di paujak kita gabe pertalian di baga-baga di debata di bagasa Kristusi hasesaan di dosa tadoh ngulutta. Alani hana manuaksi gugota alani nuaing tagogo mahu martangiang hut mangula orare et laborare et orare lapatanna doakan kerjamu kerjakan doamu tangyakon ulaumu ulau tangyangmu una katongi tangyakon Tuhan pasu-pasu mana hula gabe sinur nahupahan mangomo pertiga-tigaina alai modu-modu mijabu sedih dalam ni modu-modu mijabu sui tangarong idal dang roy tangarong madek-dek sia langit maputak sia bulu ikon na diulah do tangyang na hu ditangyakon ulonna orare et laborare et orare tangyakon ulommu taulahon tangyakta iro di bagasan ngulutta asaboha asa ditabaho tuhita kaudeng sehingga rakolat dapotan pasu-pasu ngulu partodiok kita ala dilehod donang dihita ngulu pardagingon ganup ari dok kamangda sasitong anggota pabagas dihatani tangyak tai berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Alani mulubui pituti patasi patu marsugut madok mauliate mahita disi. Madok mauliate unak selalap pita marugutu. So binoto Tuhan. So dangan dong ngadil ratuhanon dengan segala macam sungut-sungut dohot parungut-ungutotta alai toktong mahita madok mauliate tu debata. Si panganot taganupari, ngolut taganupari, hosat taganupari, jalamolo salpu ngolut ta sia portibion. Nunga di parade partaliam muna. Nunga di parade ojahatta, ngolutta nasora sudai. Karena itu setengah persoalan kita sudah diselesaikan oleh Kristus, tinggal setengah lagi kita dengan tekun, dengan teguh di dalam Kristus. Maka ngoluhon ngulutay ganupari di pasu-pasu tuhatta mahamu nang hita saluhna pasu-pasu tuhatta nang suriyak karuas ni huria na marminggu nang dijabu di nganamu nabi lahumad dalani tahun 2020 saraon di bagasan Kristus amin martang yang mahita mauliate madi hoalet Yahuba Tuhan nami alanunga di pasu-pasu hoko di hami hartana margai pasu-pasu siap banua gijang di bagasa Kristus do dapota partaliak kami ima hasesaan ni dosa
Nak pinaujakmu jalan na pinilikmu hami partohap di hanguluan nasora sude sai patugu hami mardalani di tahun 2020 sadaon di bagasan ho Tuhan di bagasa Kristusi asalam pos rohanami jala di bagasa kaporseaon hu martangyang mardongap pangulaon mardalani detik menit jam hari minggu bulan tahun si palu mehonomu dihami pasu-pasu marwasmu na berulang tahun kelahiran sadario dosa mingguan panjang umur dinasida le Tuhan dohot hahi pason nang lasni roha cara khusus di keluarga ni manami James si majutak boru sida butar di naulang tahun ni anak kon nasida Alnando si majuntak kejang umur na hipas jalaguhamu dot hahi pason nang lasni roha songoni nang ali Tuhan di naulang tahun si matua boru ni amanami si tua pe pangaribuan Tuhan asima roham digajang ni umur na pinasahatmu di si matua nasida sia puluh tolu tahun ihu malian nang hahi pason dohot pasu-pasu diaka pinoparna saluhukna pasu-pasu mali Tuhan nang naulang tahun pernikahan sadarion dosa mingguan berbahagia rumah tangga nasida di bagasan ho ali Tuhan pasu-pasu ma keluarga naujak yanak kon boru ni amanami pasaribu nang boru hutahayan dohot hela nasida ima Kristian Panjaitan dohot Elsari pasaribu na pinaujakmu gabi rumah tangga na baru ali Tuhan pahot ma dinasida holong ni roha mangalugah rumah tangga na uluhon dinasa na masa di ngulu nasida laos di parminggu perjolom ma hutangnya ko kami akayanak kon nami na somar hasohota dope ulak konon nami manangyakon ali Tuhan ganuk tiki ay do katamdo mangido manuktuhi huhut majalo sa ilehonom mudo kapom mudo jala uluam mudo asiroham akayanak kon nami na somar hasohota dope say patudu sirokap ni toddi ukap rohaniak boru topoton ni doli-doli sirokap ni toddina jala parguguyak kana poso bulung bawa laho manopot anak boru di bagasa pos ni roham mangalugar rumah tangga lau pau jakommu gabi rumah tangga halauman ni roham pasu-pasu ali Tuhan keluarga na berduka pinopar ni nanami situa nyonya situa sirekar berugul tumpu David boru Tuhan pasu-pasu ma pangapulio di sudi pinoparna asa margugu jala tarapul na sidai persirangan hamati ani apala sopot di bona ni tahun 2020 sadaon tupahi kalas ni roha sikat nyarsa ni roha nasida asa marulup-ulup nasida mamujiro pasangapon kuarmu pasu-pasu nyonya simbolon boru malau na pidda le Tuhan sian hurian amion hipas nang nasida gajang umur nasida ihutonon yak kapinoparra tujulanon say lehon las ni roha nang di NN week 2 na mangidu asin ni roham sailam tabaya le Tuhan di tahun 2020 sadaon pasu-pasu madak dana palumeanmu na terdidi yanak kon yamanami gultom siaturi tumanggor si hobing asanggiat buru-buru magodang dana ki di bagasan asin ni roham perguguammu natorasna laho permudu-mudu hosa laos di perminggu perjolom mali Tuhan hutangnya ko kami muse jala manoktong mangidu hami nasotu pamasa di hami majalo tuho asima roham diakka keluarga nama kasih holi hagabion di rumah tangga nasida horo manonu dana di bortian yakkaina manotopon nasida bawa manang boru ali Tuhan pasu-pasu bortian yakkaina nama kasih holi hagabion tuho di bagasa tahun 2020 sadaun ojak di nasida panagamon haruan lasni roha di rumah tangga nasida jala pasu-pasu muama persinua boni asa patar di nasida parbui ni holong ni roha li Tuhan laho marlas ni roha managam haruan hagaibio dana bawa dana boru di tonga-tonga ni rumah tangga nasida dohot akkada mangido tabba ni palumiammu di keluarga ni ruas ni huriam nang nama dohoti parminggono pele Tuhan di bagas nasida bi asi maroham nang dihamiak kana tua-tua pe nang paborhaton yanak kon nami marhasohotan jalarang dilehokoro pe hami pinopar pahupus yada yanak kon nami dang dinasida pele Tuhan paujak ma hagabioni asa saut di tahun 2020 sadaon dapotak kami
di najinalahan nami jupang nani luluan nami di hagabion yak kay anak kon nami asang giat marlas ni roha hami rakdo nasida memuji-muji guarmu nabadiai pasu-pasu oleh Tuhan keluarga si manungkalit inang boru sinaga sanggiat di bagasa kajang nur nang hai pasu tabak kapas samota pasaria pangomoa di nasida ale lubi siani hai pasu nang dia kay anak kon nasida napi narsita ni roha nasida nang saluhu na pediak kanang marumah tangga toktong di bagasan pangaramotian di tanganmu pasu-pasu ina nami nyonya padita si bolon inang borusia turi tabai hai pasod di nami Tuhan sagajang umur nasida di bagasan lasni roha iutoronnya kapinopar ratu jolas saun jala tu pahi dia kaya anak kopinopar nasida nasa nadenggan di tongan ingolu nasida sian ruas ni huriam naposo NN week pitu dot NN week onom naposo bulung ni huriam nang malu siap persahiton na sai lam pasu-pasu nasida jalo jala parar perpuluhan yakan en ruas ni huriami balos sod di nasida silopi gada tujuluan ni arion songon inang dia manami MT siahan baru gultom sahai tu pahi ngolu ulaon do tak kalas ni roha di nasida le Tuhan saluhu nama hamion madalani hari minggu bulat tau si palumeno mudihami di tahun 2020 sadaon marojahan jala di bagasan Kristus mahami amin. Maret de mahitasian buku de nomor 124. Atso asi roham Atso goda basam dunia alai di basam dot asi roham tusur goa mauliatema iho ode basa alabasa si bahendala mahite anakwi tumanuma Anggiat maholo rohaku sai tok-tok burjutu sai dokananku amanang dunia lang sonamku disuruh anak itu abdonai nasianmu kalau boni itu asonangani hidup jiho Datangnya kon mapilata lede bata manami na di banua gicang horoharoron ni salu silelo na ding gadok na saulibasa na mauliutus pasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami pilihanon pati bulok karajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami mariti iti todim asalamu tadahami gurang ni sileo-leon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho mariti hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sana ni leho ni
molea manamina di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon sonna di banua gijang. Lehon matuhami sadariok kanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nawar dosa tu kami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hope your name Raja dohot aku Rori hasapon Salele Jalohamu ma pasu-pasu siantu hatta. Di pasu-pasu jaladi ramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. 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 Selamat tahun baru Madita Saluna. Oh Rasma.